Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, адӕймаг йӕ цардӕй ӕхцондзинад куы иса ӕмӕ цин кӕна, уӕд фылдӕр фӕцӕры. Махӕн телепроект «Дзырд» алы къуыри дӕр хӕссы циндзинад. Уӕдӕ нӕ алкӕй хӕдзары дӕр уӕд циндзинад ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Уе зӕр хорз! Эфиры телепроект «Дзырд» ӕмӕ зиамонӕг Дзуццаты Тимур. Бакӕсут-ма, хайадисджытӕ куыд рӕсугъдӕй лӕууынц. Ӕртӕмӕй сты студийы ӕмӕ бынтондӕр нӕ тыхсынц. Цӕй ӕмӕ сын сӕхи хъуыды дӕр базонӕм. Абон дӕхи куыд хатыс? Куыд цӕттӕ дӕ? Хорз цӕттӕ дӕн, тынг хорз ӕмӕ мӕхи дӕр дзӕбӕх хатын. Маджи хорз. Цы нкъарӕнтӕ дӕм ис, уымӕн зӕгъ. Цы нкъарӕнтӕ? Ницы. Уый ацы стыр фӕндаг дӕхицӕн сарӕзтай. Ӕмӕ мӕнӕ ныр ӕрдӕгфиналы лӕууыс, ӕмӕ дӕм бынтондӕр ницы ӕнкъарӕнтӕ ис, уый гӕнӕн нӕй. Уый гӕнӕн ис. Хорз, иу диссаг ӕнкъарӕнтӕ бынтондӕр нӕй, ӕвӕццӕгӕн фыртыхстӕй. Дӕмӕ та цы ӕнкъарӕнтӕ ис? Чысыл мандраж ис. Хорз, дӕумӕ та? Цъус тыхсын. Фӕлӕ уыцы тыхстдзинӕдтӕ сценӕйыл сӕвджысты. Ого. Дыууӕ дзы ӕнкъарӕнтӕ фӕзындис. Ды та куыд цӕттӕ дӕ? Тынг хорз, мӕ абон нӕ тыхсын. Цы ӕнкъарӕнтӕ дӕм ис? Нӕ тыхсын. Нӕ тыхсы. Ды та куыд дӕ абон? Тынг хорз. Дӕмӕ та цы ӕнкъарӕнтӕ ис? Цыдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цъус тыхсын, фӕлӕ сценӕйыл сӕвджысты. Хорз. Дӕмӕ та цы ӕнкъарӕнтӕ ис цӕуыт? Хорз цӕттӕ дӕн, ӕнкъарӕнтӕ мӕм ис. Тыхсгӕ нӕ кӕн. Машина тыхсыс? Ерын тынгдӕр фӕныфсджын дӕ. Дӕ къорды сӕргълӕуд дын диссаджы ныхӕстӕ фӕкодта, кӕсыс? Ды та куыд дӕ? Джабах, нишал тыхсы ма нӕ къорды сӕргълӕуӕг ӕрбазыдимӕ. Ӕмӕ дӕ нырма дӕ инкъарӕнтӕй куы нӕ бафарстон. Фыртосӕй ӕви фӕрсинӕй? Фӕрсинӕй. Хорз. Чызджыты къордты дӕр офӕрсӕм. Сымахмӕ табун цы нкъарӕнтӕ ис? Афтӕ сӕ ма зӕгъут ницы. Дӕмӕ цы нкъарӕнтӕ ис? Нисӕмӕй тыхсы мӕ кӕд рауай афтӕ мӕ ахизон финалмӕ. Дӕмӕ та? Ме мбӕлттӕ рерын тынгдӕр тыхсын. Цъусдӕр хо. Ого. Дӕмӕ та цы нкъарӕнтӕ ис? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхстдзинад дзы ис, фӕлӕ сценӕйы куы уӕм, уӕд ныл хъуамӕ ма фӕтых уа. Тыхстдзинад у, фӕлӕ дӕ ӕнкъарӕнтӕ цы ӕнкъарыс? Ницы. Ницы. Ды та? Ды та ӕнкъарыс? Диссаджы ӕнкъарӕнтӕ ды та? Уымӕ ды дӕр диссаджы ӕнкъарӕнтӕ. Хорз, ды та? Хорздзинады ӕнкъарӕнтӕ. Хорз. Хорз арфӕ кӕнын, абон у ӕрдӕгфинал. Мӕн абон ахсджиаг бон у. Арфӕ кӕнын мӕхӕдӕг дӕр, ноджы ма иу хатт. Ныр ӕз та студимӕ. Дӕ изӕр хорз, студи. Абон у телепроект «Дзырдӕн» йе рдӕгфинал. Ис ма нӕм 13 хӕдисӕг. Уӕхӕдӕг сӕ фехъуыстат, цӕттӕ кӕй сты сценӕмӕ рахизынмӕ ӕмӕ хъуыддаг кӕронмӕ бакӕнынмӕ. Аци изӕр ерыс уӕлдай карз у. Тох цӕуы финалмӕ ахизыныл. Финалмӕ бирӕйӕ нӕ ахиздзысты. Финалмӕ хизы лӕппуты къордӕй дӕр ӕмӕ чызджыты къордӕй дӕр фӕйнӕ ӕртӕ. Уыдон уыдзысты, абон онг телепроект «Дзырд»-ы иууыл тынгдӕр чи сырӕзт ӕмӕ абон эфиры йӕхи иууыл хуыздӕр чи равдисдзӕн, уыдон. Къордты сӕргълӕуджытӕн сӕхи цӕстӕнгас дӕр нымад цӕудзӕн. Хайадисджытӕ сты 13. Финалмӕ хиздзысты ӕхсӕзӕй. Сӕрвӕбохъаты хайадисджытӕ. Хорз фадат ма уын ис уӕхи равдисынӕн. Уӕдӕ уӕ хъару ӕмӕ ӕхӕдӕг. Ныр уал базонгӕ нӕ цытджын жюриимӕ. Ӕхсӕнадон архайӕг Кокойты Тарзан. Ӕхсӕнадон архайӕг, композитор ӕмӕ зарӕггӕнӕг Икъаты Мадинӕ. Чызджыты къорды сӕргълӕууӕг Джиоты Оксана. Лӕппуты къорды сӕргълӕууӕг Мамиты Гри. Нӕ цытджын жюри. Студийы иууыл кадджындӕр ран ис Хетӕгкаты Къостайы хуызист. Сценӕйыл лӕууы ирон ӕвзаджы символ Ӕ. Уыдон ӕфсӕрмы аккаг сты. Ныфс нӕ ис, Къоста ӕмӕ Хӕйы раз абон финалмӕ кӕй ахиздзысты иууыл тыхджындӕртӕ. Организатортӕн уый бар ис, ӕмӕ хайадисджытӕй искӕй фервӕзын кӕной. Гӕнӕн ис, ӕмӕ ахӕм барӕй ма спайда кӕной. Абон алкӕмӕн дӕр тынг зын у, ӕмӕ не студи тынг нӕ хъӕуы уе ххуыс. Уӕ зӕрдиаг ӕмдзӕгъд, ма йӕ ӕвгъау кӕнут ӕмӕ зӕрдиаг ӕмдзӕгъдӕй ӕмбӕлут хайадисджытыл. Ныр райдайӕм. Ӕмӕ фыццаг сценӕмӕ рахиздзӕнис проект «Дзырд-ы» иууыл кӕстӕрдӕр хайадисӕг Гӕбӕраты Давыд Угрийы къордӕй. Асламӕрзаты Дзерассӕ дидинӕг кал Ирыстон. Мӕ уд, мӕ зӕрдӕйы цынкъары, Ӕрмӕст иу уыдоныл фыссын. Ӕз иу хъуыддаг мӕ зӕрды дарын, Мӕ уарзт Ирыстонӕн дӕттын. Мӕ дзырд, мӕ зард, мӕ уды мидӕг, Ӕрмӕст мӕ Иры зӕхх дӕуӕн. Ӕнӕдӕу сау ӕрхуым у фидар, Къуындӕг ӕвгӕроны фӕтӕн. Йӕ мады хъарм хъӕбул куыд уарзы, Ӕз афтӕ бауарзтон дӕу дӕр. Дӕ хъыззымӕг, дӕ фӕлмӕ уалдзӕг, Нырид куы рафтауы сыфтӕр. Дӕуӕн нӕ бавгъау кӕндзӕн цард дӕр, Мӕ хъару ратдзынӕн мӕ сӕр. Ӕрмӕст цӕмӕй ӕнхъӕвза дарддӕр, Дӕ тагъд цӕугӕдӕтты уынӕр. Мӕ Иры зӕхх, мӕ уды стъалы, Ӕз дын кӕддӕриддӕр куывтон. Ӕрмӕст мын дидинӕг ды калай, Цӕрай ӕнусмӕ, Ирыстон! Уӕ Бузныг уӕ болтӕн. Гри, дӕ хъуыды. Давид хорз сырӕзтис, хорз архайы ӕмӕ стӕй сӕйраг у йӕ Ирыстоны зӕрдӕ кӕй уарзы, ахӕм кӕстӕр ӕвгӕ. Йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ йӕ Ирыстон уарзы ӕмӕ йӕ ӕмзӕвгӕтӕ алы хатт дӕр вӕййынц Ирыстоныл. Мӕ уый у ӕппӕты сӕйрагдӕр ахиза ма ахиза ууыл зӕрд нӕ сӕвы ме сырдги, сӕйрагӕй зонын ӕмӕ Ирыстоны хъомыл кӕны ӕсӕг ирон лӕг. Кӕсӕвджынис ӕгъдауыл хӕст, кӕсӕвджынис йӕ мадӕлон ӕвзаг чи зоны ӕмӕ чи уарзы, ахӕм фырт хъомыл кӕны Ирыстонӕн ӕмӕ дын уый тыххӕй Давид бузныг. Мӕ куыд аивадырдыгӕй куы бакӕсӕм ӕмзӕвгӕтӕ, уым дӕр уӕдта хъавыдтӕ алцыдӕр арӕзтай, куыд хъӕуы, цы хъӕуимӕ дӕ, ӕз дӕн тынг райгонд. Ӕз куыд актер, куыд режиссер, дыууын азӕй фылдӕр дӕн аивады, профессионалон аивады, ӕмӕ дӕ дӕн райгонд ӕмӕ дын уый тыххӕй нывӕрдтон 10. Бузныг, Рита Хъуыдыйӕн. Мадина, дӕ хъуыды. Де мдзӕвгӕ хорз радзырдтай, хорзӕй сахуыр кодтай, дӕ цӕттӕдзинад равдыстай. Иу ран дӕр нӕ фӕрӕдыдтӕ. Фӕлӕ мӕнӕн гыццыл нӕ фӕкодта, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ Ирыстоны тыххӕй ӕмдзӕвгӕ Куы вӕййы, уӕд дзы стыр патриотикон хъуыды вӕййын байдайы вӕрд, стыр уарзондзинад Ирыстонмӕ. Мӕ куыддӕр хъумӕ гыццыл дын гӕрлӕмӕгъ уыдым хуызон дын ацыдис. Мӕ йӕ кӕронбӕттӕны дӕр мӕ фӕндыдис, мӕ куыддӕр фӕхъӕбӕрдӕр кодтаис дӕ дзырд, мӕ куыддӕр акцент рывӕрдтаис Ирыстоны тыххӕй кӕм дзырдтай, хӕуцы бынӕтты мын ӕви нӕ фаг кодта. Гыццыл эмоцитӕ дӕстын нывӕрдтай, фӕлӕ ӕви тыххӕй фӕраст. Бузныг, Мацина. Тарзан дӕ хъуыды. Гри рацагъта сывӕллон рӕзы ӕмӕ кӕй сырӕзын, мӕ дзы хорз адӕймаг дӕр кӕй расайджын, мӕ хорз ӕвзагзонӕг дӕр, уый бӕлвырд у, зӕнел. Фӕлӕ мӕнӕ Мадинӕ куыд загъта, йӕ райдианы германотъонон ӕгъдауӕй райдыдта. Мӕнӕн иуылдӕр журын, абон уӕхи хатут куыд финал афтӕ. Абон у финалмӕ взарӕн. Мӕ афтӕ уӕхи равдисут, мӕнӕ сымах еныр финал у афтӕ. Ерын Давыд куы райдыдта чысыл не ӕмбӕрстон йӕ райдайӕн, йӕ хъӕрӕды, нӕ, нӕ хъуысти йӕ хъӕрӕбыл. Фӕстаг куплет, да музыка дӕр гӕнӕн и фӕуиды хезӕгӕн. Уӕхи хатут финалы. Ӕрдӕгфинал, уый у почти финал. Мӕ уым равдисын фӕнды сценӕйыл, уый абон хъуамӕ ахӕм равдисат. Кӕнӕг афтӕмӕй гӕнӕн ис мӕнӕ ныссуйтӕй нӕ хъуыддӕгтӕ. Сӕрмӕ ма кӕнут, ӕрдӕгфинал у финал. Мӕнӕ ерын Дауытӕн раздӕр куы загътай, йӕ райдианы йӕ цъус хъӕрдӕрӕй куы райдыдтай, уымӕн йӕ музыкӕ дӕр ӕмбӕрста йӕ ныхас. Фӕстагмӕ кӕстӕр куплет хорз систа. Ӕндӕра Давид мӕн абони ӕнгӕттӕм йӕ нысфӕраст никуы нывӕрдтон, дӕстӕй нывӕрдтон. Ашы момент мах райдыдтам ӕз куыд наставников, дӕр хъумӕ виппайды райдыдтам ӕй, сӕмӕ йӕ сӕрӕй райдайа хъавгӕ. Уымӕн мӕ алкӕсы мзӕвгӕ дӕр сӕрӕй хъӕуы райдайын. Ӕмзӕвгӕ уа, спектакль уа, зарӕг уа, алкуы дӕр вӕййы цъусгай подход зарӕгмӕ. Ӕмӕ сӕ бохӕччы вӕййы кульминацимӕ. Ирыстоныл у, фӕлӕ джы нӕдӕр тохыл сӕвзӕрд, нӕдӕр джы хъару ныхаси, нӕдӕр джы тыхджын ныхаси, хамис куыд бирӕ дӕ уарзын ӕз дӕр Ирыстон. Хӕуыл сӕвзӕрд, мӕ хом хъуамӕ уа сыгъдӕг зӕрдӕ, мӕ тынг сыгъдӕг зӕрдӕ йӕ Ирыстоныл йӕ ныхӕстӕ загъта. Ернысорд нӕм снафаг кӕны сыгъдӕг зӕрдӕджынад, уымӕ искренность хӕуи Давиды родӕттам. Оксана, дӕ хъуыды ныззӕхх. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Фыццаг бон кастингы дӕр ӕй куы федтон хевӕддӕр. Нӕхъӕн проект рӕсугъд кӕны ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыдженис. Финал дӕр ӕй куы фенин уӕд. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Стыр бузныг, Оксана. Куыд дӕм кӕсы, финалмӕ ахиздзынӕ? Рӕстӕгӕй фенкӕнджын. Офтӕ зӕгъ уӕдӕ. Хорз ӕрбадт. Хайадисджытӕ, абон уӕ уӕлдай тынг хъӕуы архайын. Уӕ абоны рахызтӕй бирӕ кӕнгӕ у. Уӕдӕ уӕ тыхтыл ма ауӕрдут. Жюри, сымах та уӕлдай лӕмбынӕг ут. Абон скъуыддзаг кӕнут телепроект «Дзырды» финалмӕ ахизджыты хъуыддаг. Ныр уал байхъусӕм Оксанайы къордӕй Гуыцмӕзты Камилӕмӕ. Малиты Васойы фыст ӕмдзӕвгӕ «Нӕ фыдӕлты кадӕг». Нӕ фыдӕлтӕ, лӕгӕн йӕ бартыл уӕд цард кӕд ӕвгъау кодтат, кӕд? Фӕлӕ-иу туджы ртах уӕ кардыл зыр-зыргӕнгӕ куы рлӕсти, уӕд уыдтат, лӕгдых ӕмӕ ӕхсарӕй нӕй ссарӕн ног цардмӕ фӕндаг, ӕмӕ-иу цӕстыты раз тарӕй куы слӕууыд дард фидӕны уаг. Уӕ зӕрдӕ уын гуырысхо вдӕрзта, уыди фӕстагӕттыл уӕ мӕт, ӕмӕ куы не руагътат уӕ гӕрзтӕ, нӕ зӕххыл барджынӕй уӕ фӕстӕ рӕстӕг нӕ ныммарзта уӕ фӕд. Хуыздӕр цы уыд уӕ рухс сӕнтты, уӕ рӕсугъд аргъӕутты цы загъди, уый агурӕг лӕджы хъуыды, тымыгъау тохмӕ сидгӕ стахти. Мах хастам пиллон арт ӕрцытыл, сырх тырыса, ӕнусон кад. Зӕххыл цы стырдӕр тох ӕрцыди, йе уым ирон туг дӕр ныккалд. Хуыссут нӕ тохвӕллад фыдӕлтӕ, Нӕ зӕрдыл дардзыстӕм уӕ ном. Фӕлӕ уӕ рох кадӕджы зӕлтӕ, Нӕ хъисфӕндырӕн ме лвӕст тӕнты Ӕмбӕхстӕй дарын нӕу мӕ бон. Уӕ болтӕн. Стыр бузныг уӕ болтӕн. Тарзан дӕ хъуыды. Къабилайӕн йӕ хъуыддаг хуыздӕр рацыди. Йӕ райдианы йӕ кӕронмӕ иууылдӕр уыди тексты мидӕг. Сызырдта уый дӕр ӕмбӕрста. Мӕ равдыста эмоци дӕр. Мӕ дӕр рауади рӕсугъд. Финалы ноджы хуыздӕр, активондӕр. Афтӕ кӕмдӕр кӕмдӕр хъуамӕ дӕ хъӕлӕс фӕкъаддӕр, кӕмдӕр та фӕбӕрзонддӕр. Ӕндӕр рауади, фӕлӕ афтӕ кӕмдӕр ма дӕ гыццыл сух кӕны. Нӕ нӕ хорз уый сиске. Бузныг Тарзан дӕ хъуыдыйӕн. Мадина дӕ хъуыды. Иумийагӕй мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Камила. Ӕмдзӕвгӕйӕн йӕ хъуыды у афтӕ, ӕмӕ поэтӕн у куыд сидт. Мӕ хӕуи бамбӕрстай ды, се фӕндыди зӕгъын поэты. Мӕ йӕ раст равдыстай. Эмоцитӕ дӕр мын фаг кодтой, мӕ мын артистон миниуджытӕ дӕр равдыстай. Мелоди дӕр раст равзӕрстой. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорзыл сбадтис ӕмдзӕвгӕйыл. Фӕлӕ мӕнӕ Тарзан куыд загъта, гыццыл уӕддӕр хам уыцы дугыл цӕуы дзырд, уӕззау дугыл. Мӕ цъус эмоцитӕ ӕвӕццӕгӕн дзы ноджы хъуыдис. Оксана дӕ хъуыды. Стыр бузныг дын, Камила, алсай тыххӕй дӕр. Стыр бузныг ма зӕгъын Грийӕн музыкӕйӕн ӕм Гри фӕкасти, мӕ уый та ууыл дзурӕг у. Мӕ мах стӕм иу командӕ, чызгӕй лӕппуйӕ. Стыр бузныг, молодец. Бузныг, Оксана. Гри дӕ хъуыды. Дӕ скӕнывӕрдтон уый ӕуыл дзурӕг у ӕмӕ уыдис тынг хорз. Хорз. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Ды дӕр ын дӕ хъуыды зӕгъ. Стыр бузныг жюритӕн сӕ нысӕнттӕн. Мауала дарддӕр кусджын. Мӕхиуыл. Мӕхиуыл дарддӕр кусджын. Абон финалмӕ ахиздзынӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый. Хорз, ӕрбадвал. Хайадисджытӕ ӕмӕ студи. Хъӕлдзӕгдӕр ут. Ӕрдӕгфинал ӕрмӕст курдиатджын фӕсивӕдӕй нӕ фидауы, фӕлӕ ма хъӕлдзӕгӕй дӕр. Уе мдзӕгъд мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Куынӕ фӕактивондӕр уат, уӕд ын ныртӕккӕ жюри хорз болтӕ нывӕрдзӕн уӕ сывӕллӕттӕн. Нӕ уырны. Ирыстон хъӕлдзӕг ӕмӕ циндзинадӕй фидауы. Ӕмӕ та бакӕсӕм Гри къордӕй Тедеты Азӕмӕтмӕ. Мамиты Гри хъайтарӕн. Худинагӕн нӕй бынат дӕ тӕгты. Равзардзынӕ уый бӕсты мӕлӕт. Зилы, згъоры скъифты туг дӕ уӕнгты. Рагаланты хъару дӕу фӕуӕд. Иры кадӕн ныфс ӕмӕ йӕ сомбон. Иры зӕдтӕ демӕ ӕмдзу кӕнӕд. Нартӕн дӕ сӕ байзӕддаг, сӕ фӕдон. Уастырджийы хорзӕх дӕу фӕуӕд. Мыггаг дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Зонӕ, мад йӕ цӕссыг уромы зынтӕй. Фыдуӕздан, сӕрыстыр у йӕ фыртӕй. Уарзон чызг, ысуацар кодта мӕй. Мады цӕссыг ӕвдадзы хос фӕуыдзӕн. Мадӕн дӕ хъайтар ӕмӕ гӕнах. Мады Майрӕм ххуысгӕнӕг дӕ удӕн. Фынты дӕлдзӕх ӕхст ӕмӕ гӕрах. Фыды цӕсгом алы уыз фӕивы. Куы фӕтӕрсы, йе та ратты тых. Знаг ӕндӕрг, Фыдыбӕстӕ фӕливы. Бахъахъхъӕны, батыхсы, мӕ ныфс. Уарзон чызг ӕнхъӕлмӕ кӕсын зоны. Ног цардӕн куы радтай ды фӕндаг. Зоны йӕ, нӕ бакӕндзынӕ хъоды. Намысыл, дӕ ныфсыты рӕстаг. Иры богал, ӕмбисонд у дӕ удварн. Кадыл та легендӕтӕ цӕуы. Хъахъхъӕн фидар знагӕй дӕ къулдуар, Уый дӕ фырты номдзыддӕр кӕны. Уӕ болтӕ. Бузныг уӕ болтӕн, уӕ хъуыды дӕр. Торзон дӕ хъуыды. Азӕмӕт абон иттӕг хорз разырдта йӕ ӕмдзӕвгӕ, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ музыкӕимӕ дӕр ыл бакуыста. Ӕмзу кодтой, йӕхӕдӕг куыд зыдта, афтӕ музыкӕ дӕр йемӕ ссыди. Ӕмӕ тынг рӕсугъд рауади, стӕй мӕнӕ ӕрдӕбон кӕй кой кодтон, сӕ стилыл фыст уа ӕмдзӕвгӕ, Грийы фыст ӕмдзӕвгӕ. Хӕвирхъоты Азӕмӕт миӕ усы стилмӕ разырдта, ӕндӕргъуызон стилӕй нӕ разурджынӕ. Уымӕн журын ӕз алкӕцы ӕмдзӕвгӕйӕн дӕр йӕхи конд, йӕхи стиль. Миӕ куы нӕ рахатай, сӕ стилӕ жургӕ у, уӕдӕй бӕттын нӕ рауайджи. Азӕмӕтӕн рауади. Молодец. Бузныг Торзон дӕ хъуыдыйӕн. Оксана дӕ хъуыды. Азӕмӕтмӕ хъусгӕйӕ, зӕрдӕйы алхатт дӕр хсондзинад вӕййын байдайы. Тынг хорз лӕппу дӕ, зон ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыссыс. Иумиагӕй дын мӕ хъуыды куы зӕгъон, уӕд ӕрмӕст абон нӕ, раздӕр дӕр цалдӕр туры размӕ дӕу финалы уыдтон. Мӕ дӕ ерын дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ахизай финалмӕ. Мӕнӕн же дыууӕ къордӕй дӕр лидертӕ кӕй нымайын, уыдонӕй мын иу ды дӕ. Бузныг Оксана дӕ хъуыдыйӕн. Гри дӕ хъуыды. Хорз уыди. Скромно. Иумиагӕй Азӕмӕты тыххӕй проекты сисумӕй уый дӕр кӕронмӕ куыд йӕ бон афтӕ архайа. Сӕрӕй дӕр хорз райдыдта ӕмӕ дӕ кӕй рӕзтӕ проекты мидӕг, уый алчидӕр федта, ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ам чи вӕййы, чи кӕсы телезрительтӕ фыццаг та жюри. Ӕмӕ жюрийы ныхӕстӕ вӕййынц фыццаг, мӕ дын кӕнынц хорз ныхӕстӕ, аккаг ныхӕстӕ. Мӕ жюрийӕн дӕр бузныг, мӕ дӕн дӕр бузныг. Бузныг Гри дӕ хъуыдыйӕн. Мадзина дӕ хъуыды. Азӕмӕт, иттӕг хорзӕй радзырдтай де мдзӕвгӕ. Дӕ цӕттӕдзинад равдыстай. Де мдзӕвгӕ дӕр егъау ӕмдзӕвгӕ уыд. Рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ. Фӕхатыдта йӕ поэтӕн йе нкъарӕнтӕ, йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ Ирыстонмӕ. Ирыстонмӕ йӕ уарзондзинад. Мӕ йӕ музыкӕ дӕр дын амыдта, кӕцы ранӕй куыд хъуамӕ зӕгъай. Кӕмдӕр же лирикӕйы хуызы дын уыдис, кӕм та уыцы патриотизмы вдыстай дӕхӕдӕг дӕр, дӕхи уарзондзинад Ирыстонмӕ. Мӕ дын бузныг. Бузныг Мадзина дӕн дӕр. Азӕмӕт, ды дӕр ын дӕ хъуыдытӕ зӕгъ. Бӕргӕ бирӕ здӕртӕ фӕжурин, фӕлӕ уыйас рӕстӕг нӕй. Ацы ӕмдзӕвгӕ рагӕй ӕрывӕрдтон мӕ саст, нырма открытый куы уыди, йӕ дӕр мӕ саст ӕрывӕрдтон, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мастӕй Мамиты Грийӕн балӕгъстӕ кодтон, зӕгъ, ма мын ацы ӕмдзӕвгӕ раттут. Мӕ мын ӕй радта мӕ йе мдзӕвгӕ кӕд уый тыххӕй ӕрӕвзӕрдтон, афтӕ дзӕбӕх. Балӕгъстӕ йын кодтай. Финалмӕ хизджынӕ. Бакӕсӕм. Хорз, ӕрбадал ды дӕр. Цӕттӕ сты нӕ жюри, цӕттӕ у нӕ студи дӕр. Уыдонӕй цӕттӕдӕр та сты нӕ хайадисджытӕ. Уӕдӕ мах хъӕуы ӕрмӕстдӕр лӕмбынӕг хъусын, цӕмӕй нӕ дисы ӕфтауой хайадисджытӕ. Бакӕсӕм та дзы сӕ иумӕ Оксанайы къордӕй Тедеты Марина. Галуанты Люда, мады лӕгъстӕ. Фӕцис нӕ тугкалд, сулӕфыд нӕ дзыллӕ. Хӕдбардзинадӕн акуывтам сӕрӕй. Ныр та нӕ Ир йӕ къӕхтыл хъуамӕ слӕууа. Нӕ адӕмӕн йӕ лӕппуты ныфсӕй. Нӕ хъӕбултӕ, нӕ бындартӕ, нӕ фидӕн. Уӕ хъайтардзинад дунейыл ныхъхъӕр. Уӕ лӕгдзинадӕн нӕй ӕмбал, хӕлӕрттӕ. Нӕй а зӕххыл нӕ лӕппутӕн ӕмсӕр. Нӕ бындартӕ, уӕ къухты ис нӕ фидӕн. Уӕ фӕрцы стӕм сӕрыстыр мӕ тыхджын. Нӕ адӕмӕн йӕ нӕкӕлгӕ мӕсгуытӕ. Уӕ хорз хъуыддӕгтӕй мах вӕййӕм ныфсджын. Ныртӕккӕ цард уӕззау у, уый ӕз зонын. Ӕвзарӕм бирӕ цухдзинӕдтӕ, рис. Нӕхи зӕххыл нӕма басур нӕ туг дӕр. Нырма нӕ удтӕ хъӕр кӕнынц фӕдис. Нырма хъӕрзынц нӕ лӕппутӕ сӕ цӕфтӕй. Нӕ уавӕртӕ къуындӕг ысты, ӕлхъывд. Чи нӕ хӕдзар у, чи та нӕм ӕгуыст у, нӕма зонӕм нӕ цардӕй мах рӕвдыд. Хъӕуы ма нӕ хӕрзчысыл размӕ цыдӕн, хъӕуы хӕрзчысыл иу къахдзӕф ӕрмӕст. Нӕ удтыл, цӕй, дӕндӕгтӕй мах ныххӕцӕм, зӕгъӕм хӕрзбон, нӕ зын цардӕн, рыстӕн. Нӕхӕдӕг мах куы нӕ тыхсӕм нӕ Ирыл, куы нӕ ныууадзӕм фидӕнӕн нӕ фӕд. Ирыстоны куы нӕ уарзӕм нӕ мадау, нывондӕн ын куы нӕ хӕссӕм нӕ уарзт, уӕд фесӕфдзыстӕм дунейы уылӕнты. Бынсӕфтӕй хъуамӕ бахизӕм нӕ цард. Фӕлӕ, хъыгагӕн, бирӕтӕ нӕм цудынц, хъылмамӕ нозт нӕ лӕппутыл фӕтых. Нӕ хъӕбултӕ, хъайтартӕ куы стут нӕрцӕф, ӕгады хур куыд бадомдта уӕ тых. Кӕмӕндӕртӕн куы нал ис, нал Хуыцау дӕр, сылгоймаджы раз фесӕфтай ӕгъдау. Ӕппӕуаг митӕ фӕсивӕд куы кӕной, цы кӕсдзӕни нӕ кӕстӕртӕм, бецау? Нӕ зӕрӕдтӕй дӕр нал кӕнынц ӕфсӕрмы, уӕлдай сын нал у, хистӕр у, кӕстӕр. Гормон фӕуа, цытӕ хӕссут уӕ сӕрмӕ? Мӕлӕтӕй куы у худинаг фыддӕр. Ӕхца, ӕхца у бирӕтӕн сӕ хуыцау. Ӕхцайы тыххӕй маргӕ дӕр кӕнут. Ау, давӕггаг кӕмӕн ӕрхаста амонд? Тӕригъӕдтӕй-иу бахизут уӕ уд. Нӕ дзуӕрттӕй куы сарӕзтам бырондон, нӕ кувӕндӕттӕ нозты тӕф кӕнынц. Ӕрцӕуы ам хылтӕ ӕмӕ ӕхстытӕ. Хуыцауы хъыгӕй адӕм нал тӕрсынц. Ӕгъдауджын фырттӕ абон хъӕуы Иры. Сымах стут нӕ тых ӕмӕ нӕ ныфс. Хӕдбардзинадӕн балӕуд цӕджындзтау, цӕмӕй фӕрог уа адӕмӕн сӕ рыст. Нӕ фӕсивӕд, уӕ къухты ис нӕ фидӕн, нӕ хъӕбултӕ, сымахмӕ у нӕ каст. Фӕрнӕйдзаг бӕстӕ саразӕм нӕ Ирӕй. Куыд дзы цӕрой ирон ӕгъдау мӕ уарзт. Уӕ болтӕ. Бузныг уӕ болтӕн. Оксана дӕ хъуыды. Тынг дзӕбӕхӕй разырдтай. Молодец чызг дӕ. Ӕрмӕст ма уырыссаг ӕгъдау взыгъд ӕмдзӕвгӕтӕм нӕ, фӕлӕ у ответственный сывӕллон. Уый дӕр мын зӕгъ Бузныг. Бузныг. Оксана дӕ ӕндӕр. Тарзан дӕ хъуыды. Ӕрмӕстӕй йӕ райдианы йӕ кӕронмӕ ӕрхӕсгӕ ке разырдта, ӕмӕ джиран дӕр нӕ фӕкъуыхси. Стӕй йӕ ныхасы хӕд уыди хорз, зӕрдӕмӕзӕугӕ, хъаргӕ, уымӕн тасы стил у йе стил. Ӕрмӕст Кӕмдӕр тастӕвӕй интонаци дын фӕивчаги, кӕмдӕр дын уӕлдӕр кӕм хъуыди, уымӕй бындӕр загътай, мӕ бындӕр кӕм хъуыди, уым та уӕлдӕр. Мӕ уымӕн уый срастуджени. Ну, дӕстӕн нывӕрдтон сӕ афтӕ гыццыл смаленькая натяжка. Бузныг. Бузныг Торзондан дӕр. Гри дӕ хъуыды. Хорз уыдис дӕс нывӕрдтон, херым мӕм дарддӕр фиппаинӕгтӕ нӕй. Хорз, бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Мадина, дӕ хъуыды. Марина, тынг хорзӕй радзырдтай де мдзӕвгӕ. Дӕ цӕттӕдзинад равдыстай, стыр ӕмдзӕвгӕ уыд, ирон дӕр дзы нӕ фӕрӕдыдтӕ. Мӕ поэт ацы ӕмдзӕвгӕ ныффыста, Ирыстон ӕндыгъд уавӕры куы уыдис, фыдывзарӕнты хевӕды фыст ӕмдзӕвгӕ у. Мӕ дзы стыр эмоцитӕ вӕрди, стыр уарзондзинад Ирыстонмӕ мӕ ацы ӕмдзӕвгӕ у фӕдзӕхсты хуызы. Мӕнӕ уымӕ фӕдзӕхсы Иры адӕмӕн, куыд хъуамӕ дарой сӕхи, мӕ цы хъуамӕ саразой Ирыстонӕн, цӕмӕй йӕ сомбон рӕсугъд уа. Мӕ ды дӕр фӕхатыдтӕ мӕ поэт ӕнкъарӕнтӕ, мӕ тынг рӕсугъд радзырдтай. Стыр бузныг дын. Бузныг, Мадина, дӕ хъуыдыйӕн. Ды дӕр ын дӕ хъуыды зӕгъ. Бузныг уӕ балтӕн, уӕ тӕрхонӕн. Ды та куыд хъуыды кӕныс? Финалмӕ ахиздзынӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ. Хорз, ӕрбадуал. Ацы конкурсмӕ тынг бирӕ фӕсивӕд ӕрбацыд, фӕлӕ дзы ӕрдӕгфиналмӕ ӕрбахӕццӕ сты ӕрмӕстдӕр 13-ӕй. Хайадисджытӕ. Уӕдӕ сымах стут иууыл курдиатджындӕртӕ ӕмӕ тыхтыл ма ауӕрдут. Ӕрмӕстдӕр размӕ. Бакӕсӕм та Грийы къордӕй Хуыбылты Родионмӕ. Плиты Ильяйы фысты ӕмдзӕвгӕ «Алантӕ». Хурӕй хӕстхъӕлбӕхтыл рацӕуынц мардзӕ, Се фсад лӕгӕвзӕрст ӕхсарджын алантӕ. Се ппӕтыл фидар ызгъӕрӕй хӕдӕттӕ, Се ндон фаринкӕрдтӕ калынц цӕхӕртӕ. Хъаматӕ фӕрстыл баст, уарттӕ сӕ къухты, Диссаг алайнаг куыд фидауы фсурхыл. Стӕй сӕ саулохаг бӕхтӕ цъӕтӕлвӕс, Ӕмӕ сӕ барджытау дардмӕ уынӕг цӕст. Размӕ ӕмхуызон рӕмудзынц сӕ рохтӕ, Уыдон сӕ барджыты скъӕфынц фыддухмӕ, Анӕрсынц тагъд-тагъд сӕ фындзы хуынчъытӕ, Размӕ къуыпп дарынц сӕ риуы гуыдыртӕ. Свӕййынц алантӕ хӕсты бон ӕнгомдӕр, Ноджы ныфсджындӕр, хъӕддыхдӕр, уӕндондӕр. Уыдон мӕлӕтыл хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, Кадӕн сӕ сӕртӕ нывондӕн куы хӕссынц. Алкӕд лӕгдзинад, уӕлахиз сӕ нысан, Дардыл фӕйлауы сӕ тохы тырыса. Сау зӕхх сӕ бӕхты къӕхты бын ӕнкъуысы, Дардыл сӕ зарӕг ӕрвнӕрӕгау хъуысы. Уӕ болтӕ. Уӕ хъуыды. Мадина, дӕ хъуыды. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд тынг. Музыкӕ дӕр мӕнӕ фӕхатыдтӕн, иннӕ хӕттыты кӕмдӕр музыкӕ нӕ бадти ӕмдзӕвгӕ. Ам та алы ран дӕр мӕнӕ уымӕ взӕрстой сӕ афтӕ ӕмдзӕвгӕмӕ гӕсгӕ. Тынг хорз рацыдис. Йӕ музыкӕ дӕр ӕмӕ куыд радзырдта, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Патриотикон ӕмдзӕвгӕтӕ афтӕ хъӕуы дзурын. Алантӕ тыххӕй нӕ фыдӕлтӕ тыхджын алантӕ хъуамӕ уой мӕнӕ ахӕм, ды сӕ куыд радзырдтай ахӕм. Ахӕмӕй сӕ хъуамӕ уынӕм. Мӕ дын стыр бузныг. Бузныг, Мадина, дӕр. Дӕ хъуыдыйӕн. Гри, дӕ хъуыды. Ашы ӕмзӕвгӕ тынг нахуыр ӕмзӕвгӕ у, афтӕ тыхджын ӕмзӕвгӕ у йӕхӕдӕг. Йӕ ныхас ритмически дӕр мӕнӕ тынг арӕзт у мӕ Родик хорз радӕттам. Куыд ыл куыстам, цы нӕ хъуыдис, уый радӕттай. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Шы нӕ фӕндыдис. Уый стӕй мӕнӕ музыкаты тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, уый размӕ дӕр музыкатӕ сӕрмагондӕй алкӕсы ӕмзӕвгӕмӕ ӕвзӕрстам. Алы хуызӕттӕ иу не сплан ис, иннӕ равзӕрстам, уый нӕ бӕззы, гӕнӕн имӕлӕй, зӕгъӕм, иу бон ма хъӕуӕй фирмӕ хафтӕргӕй фӕивтам, уымӕн ма иу дӕр не стыковкатӕ уыдис. Мӕстӕй абон абонӕй фирмӕ та сӕрмагондӕй бацархайдтам, цӕмӕй ныллӕгтӕ сӕ кодтам ноджы музыкатӕ. Цӕмӕй сын сӕрмагондӕй кӕм хъӕуы, уым ӕрхауой, йӕ пауза ӕмӕ уыцы моменты дӕр сарӕзтам, ӕмӕ уыцы хуыздӕр акуыстам. Музыка дӕр дын баххуыс кодта, ӕмӕ стӕй фыццаг та дӕхӕдӕг кӕй уыдтӕ, ахӕм куыд ыл куыстам, афтӕ сӕ разы лӕууыдтӕ ӕмӕ сӕ уыдтай. Бузныг, Вадик. Бузныг, Гри. Тарзан дӕ хъуыды. Мӕнӕ цыма нӕ цӕстыты раз тӕхгӕ-тӕхын уӕлбӕхӕй алайнаг ӕфсад фӕтӕхы, афтӕ мӕм касти. Цыма йӕ йӕхӕдӕг дӕр уӕлбӕхӕй зыдта, афтӕ мӕм каст. Мӕ хорз рӕсугъд басыди, дзӕбӕх рӕсугъд. Афтӕ чысыл ма куы бакусайдтӕн, уыджын иттӕг финал аккаг уыджын. Бузныг. Бузныг, Тарзан, дӕ хъуыдыйӕн. Оксана, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Грийы куысты, куыд ӕй зӕгъон, фӕдтаджы тынг зынынч. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Стӕй ма ме рвад дӕр дӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕмӕ ӕрмӕст финалы нӕ, фӕлӕ сӕрды дӕр дын алцыдӕр хорз уа. Бузныг, Оксана, дӕ хъуыдыйӕн. Цӕй, ды дӕр дӕ хъуыды зӕгъ. Ӕз мӕ хъуыды зӕгъдзынӕн. Тынг дис мӕм фӕкастис, нӕ къорды сӕргълӕуджытӕ кӕй сты жюрийы, уый. Ам тынг диссаг ӕмӕ неожиданный фӕкасти. Хорз, фӕлӕ студимӕ куыннӕ ӕрбахызтыстӕм, уӕд та бафарстон уыдзӕн. Финалмӕ ахиздзынӕ? Нӕ дӕм ӕй зонын. Ермон нӕй зӕгъ, ахиздзынӕ финалмӕ. Фенджыстӕм. Хорз, ӕрбадуал. Ахиздзӕнис финалмӕ. Аккаг у. Хорз. Сценӕйыл алчидӕр фӕтӕхсы. Фӕлӕ телепроект дзырды хайадисджытӕ тыхстдзинад цы у, уый цымӕ хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтой, сӕхи афтӕ дарынц. Уый цӕй стыр курдиатыл дзурӕг у. Бакӕсӕм та Цыхуырбаты Данамӕ. Чеджемты Ӕхсары фыст ӕмдзӕвгӕ «Ныййарӕгӕй мунд». Нӕ базыдтон никуы, циу мады рӕвдыд. Мӕ сабидуг сидзӕр, ӕвӕгӕсӕг уӕд. Сӕууон хурцъӕх арвӕй мӕн тавта йӕ хъармӕй. Ӕмӕ мӕм уый кастис мӕ мады рӕвдыд. Фӕзынди мӕм фыны, уӕд иу хатт мӕ мад. Ӕнкъард уыд йӕ хъуыды, фӕкодта мӕм загъд. Дӕхи, дам, цы марыс, дӕ цӕссыг цы згъалыс? Хӕцыд мыл рӕвдаугӕ мӕ сыгъзӕрин мад. Ныййарджыты фӕдыл ӕнкъардӕй кӕсын. Мӕ риуӕн йӕ арфы мӕ сагъӕс хӕссын. Нӕ бафсӕстӕн хурӕй, зӕрдӕрыст сӕркъулӕй. Ныййарджыты фӕдыл ӕнкъардӕй кӕсын. Цымӕ дзы кӕцы у мӕ мады ӕнгӕс? Цымӕ дзы кӕмӕн ис мӕ мады хъӕлӕс? Йӕ бахудт, йӕ кастӕй, йӕ цин ӕмӕ уарзтӕй. Цымӕ дзы кӕцы у мӕ мады ӕнгӕс? Ныййарӕгӕн амонд цӕй диссаг уыдзӕн, уый ӕрдзы хӕрзтимӕ нӕ кӕны хӕццӕ. Ӕмӕ йӕ буц дарут, ныййарӕгӕн барут, ныййарӕгӕн амонд цӕй диссаг уыдзӕн. Уӕ болтӕ ма нын фенын кӕнут. 14. Бузныг уӕ болтӕн, ныр та ахъуыды. Мадина, мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы ӕмдзӕвгӕ дӕн дӕ зӕрдӕмӕ тынг бахъардта. Ӕрма кӕугӕ кӕны, ма дӕр исчи Ӕмӕ ма нын дӕ хъуыды зӕгъ. Дана, стыр бузныг дын. Фӕкӕм мӕ кодтай, мӕ бон журын дӕр нӕу. Мӕ мадыры мӕ цыдтӕн. Афтӕ мӕм кастис, мӕ мады хъӕбысы уыдтӕн Ирын, мӕ мын алулай зарыди. Афтӕ тынг мӕм бахъарыдис де мдзӕвгӕ. Мӕ дын стыр бузныг. Дӕхӕдӕг дӕр скодтай, федтон дӕ. Мады тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕрхуызон дзурӕн нӕй. Хъуамӕ афтӕ радзырдтаис. Мӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Йӕ музыкӕйӕн дӕр, чи йӕ равзӕрста, стыр бузныг. Музыкӕ дӕр афтӕ зӕрдӕ лӕгъз кодта. Мӕ мады тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм музыкӕ хъуыдис равзарын. Мӕ стыр бузныг. Хорз. Стыр бузныг дӕн дӕр, Мадина. Гри, дӕ хъуыды. Дана курдиатджын кӕй уый бӕрӕг у, уыдон бирӕ нӕ зурджыстӕм. Стӕй йӕхӕдӕг зоны махаст йӕхимӕ. Фӕлӕ ӕппӕты хуыздӕр мӕ ӕппӕты сӕрахӕцӕн ис мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, уый дыккаг хатт кӕй ӕрбастис фӕстӕмӕ проектмӕ ӕмӕ йӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ разы цы хӕс уыдис, йӕхицӕн цы хӕс ӕрӕвӕрдта, уый кӕронмӕ кӕны. Мӕ мӕнджы ӕппӕт тынгдӕр ис мӕ зӕрдӕмӕ. Ам йӕм кӕй ссӕуыс, дзӕбӕх стыр къухсӕфтон. Бузныг, Гри, дӕ хъуыдыйӕн. Оксана, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Данӕ хорз йеддӕмӕ мӕ бон зӕгъын ницы у. Тынг курдиатджын сывӕллон у, ахуыр дӕр хорз кӕны. Иуӕй хатт кӕддӕрты афтӕ рауадис, ӕмӕ йын жалай ӕмӕ кӕм транспорт нӕй, кӕм куыддӕр цыдӕр, фӕлӕ уӕддӕр фадӕттӕ агуырдта, цӕмӕй ссӕуа, бакусӕм. Музыкӕ дӕр мӕнӕ Мадина загъта, музыкӕ дӕр йӕхӕдӕг равзӕрста. Настолько творческий хъуыды исы. Мӕ хо, молодец, Дана. Умница. Бузныг, Оксана. Ӕрдзон дӕ хъуыды. Ну, мӕнӕ куыд загътой мӕ коллегатӕ, уымӕ гӕсгӕ Дана абон сӕгӕйдӕр мӕнӕ сыма финалы хайад исы афтӕ равдыста. Ӕмдзӕвгӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ финалы нӕмӕнгӕйдӕр кӕцыдӕр призер у. Сценӕйӕн у, сценӕйыл йӕхи иттӕг сӕрибарӕй хаты, йӕ хъӕлӕсуаг дӕр у афтӕ, стӕй йӕ архайд дӕр мӕнӕ Гри куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ вӕдджын йӕхицӕн цыдӕр нысан сӕвӕрдта ӕмӕ йыл зыны, кӕй йӕм тырны, уый. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, иууыл хуыздӕр сгуыхтдзинад, Дана. Бузныг. Бузныг, Тарзан, дӕуӕн дӕр. Дана, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Уе ппӕты сӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Тынг ӕхсызгон мын уыди, ныртӕккӕ тохӕм хъуырм ныхӕстӕ кӕй фехъуыстон, уый. Ӕмзӕвгӕ куы лӕууыдтӕн, мӕ куы зыдтон, уӕд мӕхи зӕрдӕ гуыпп-гуыпп дӕр мӕхимӕ тынг хъуыстис. Зӕгъын, ой, ссӕут, уӕлдайдӕр мын абон уыдис тынг зын. Ӕз ууыл тыхстӕн, зӕгъгӕ, дзорӕг мын куыддӕр низ ботчини мын зӕн ӕвзӕр нысӕнттӕ куы нывӕруй. Тынг стыхстӕн, уӕлдайдӕр та куы фехъуыстон, Мамиты Гри, дам, жюрийы бадджын ис, уый. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ ӕмӕ уын стыр Файвыл моцин кортекке. Мамиты Гри бирӕгъ у. Бирӕгъ дӕн ӕртӕ бирӕгъ хъазын театры. Куыд хъуыды кӕныс, абон финалмӕ ахиздзынӕ? Гӕнӕн и. Хорз, ӕрбадол. Кӕстӕры хъӕлӕс цы хӕдзарӕй хъуысы, уыцы хӕдзар амондджын у. Хорз кӕстӕртӕ цы бӕстӕ ис, уыдонӕн тӕссаг ницӕмӕй у. Уӕдӕ Лебрайы зӕрдӕ ис бирӕ кӕстӕртӕ. Уыдон сты нӕ бӕстӕ ӕмӕ адӕмы фидӕн. Ӕмӕ сын иу зӕрдиаг ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Зӕрдиаг! Ӕмӕ та байхъусӕм Грикъордӕй Плиты Маратмӕ. Джыккайты Шамилы фыст ӕмдзӕвгӕ «Фӕдзӕхст». Цӕуынц ныл абон ног залымтӕ хинӕй, Кӕнынц лымӕнтӕ дон ӕмӕ зынгӕй. Нӕ зонд нын халынц хахуыр ӕмӕ динӕй. Зӕгъынц, быхсут ӕфхӕрд ӕмӕ тыхстӕй. Нӕ быхсын ӕз, куы рыстдзаудтӕн куыд цӕгъдон фӕндырӕй. Уым лӕджы кадӕй цы ис? Нӕ кӕнын ӕз лӕгмартимӕ ӕмдзӕхдон, Нӕ кӕнын ӕз къӕрныхтимӕ цӕдис. Поэт дӕн ӕз, Чырыстийау нӕ уарын, Зылынӕй, рӕстӕй алкӕуыл мӕ уарзт. Ӕз тугцъир ӕмӕ залымӕн нӕ барын, Зӕгъын, ӕлдарӕн никӕд уыдзӕн барст. Фӕлитойтӕ нын ассывтой нӕ бынтӕ, Зӕгъут-ма уӕд, куыд сабыр кӕнут мӕн? Ӕнусмӕ тох, ӕнцой уынут уӕ фынты. Уыдзӕн вампиртӕн карз тӕрхон, уыдзӕн! Уӕ азарӕй ныппаплой ис нӕ фӕллой, Нӕ урс ыстджытыл аразут уӕ цард. Тӕрсут, уӕ удтӕ стӕхынмӕ куыд бӕллой, Нӕ туг уын афтӕ фестдзӕнис сырх арт. Куы стона мах хӕрамы тых бындзарӕй, Куы уой нӕ бар нӕ цард ӕмӕ нӕ зӕхх, Цӕрдзыстӕм уӕд хъӕрмуд ӕмӕ ӕмбарӕй, Уӕд нал уыдзӕнис тох ӕмӕ фыдӕх. Уӕ болтӕ. Бузныг уӕ болтӕн. Ныр та уӕ хъуыды. Оксана, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Тынг хорз уыдтӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдтӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Иумиагӕй мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ хайонг чи рбахӕццӕ ис, уый кӕмдӕр гыццыл куы фӕтыхса, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ аккаг сты иууылдӕр. Ӕрдӕгфиналмӕ чи рбацыди, уый мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ финалы аккаг дӕр у. Фӕлӕ йын алчи нӕ ахизджын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ молодец, дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Бузныг, Оксана. Тарзан, дӕ хъуыды? Маратӕн йе взаг тынг рӕсугъд у. Йӕ алы дзырд дӕр у йӕ тӕккӕ бынаты. Йӕ сафт дӕр, йӕ интонаци дӕр. Ӕнӕ иучысыл ис ныхасы ныхас иузӕрдинӕй баст у. Мӕ сын кӕрӕдзийӕ фӕхицӕн кӕнын. Нӕ хицӕн зӕрдтӕ сты, фӕлӕ сын кӕрӕдзийӕн нӕ гӕнӕн фӕхицӕн кӕнын. Мӕ ахӕм дыууӕ моменты мидӕг мӕ цӕдӕхӕдӕг ӕмбарыс хӕдоны сты, уый. Мӕ гӕсгӕ уым уым нӕй аипдзинад нӕй, фӕлӕ сӕ имӕ куы баиу кодтас дыууӕ зӕрдӕ, мӕ сӕ иу ныхасӕй куы загътаис, уӕддӕр рӕсугъддӕр рауадаид, Марат. Ну, нӕй дын хорз рацыди иттӕг хорз. Бузныг, Тарзан. Мадина, дӕ хъуыды? Шамилӕн йӕ аивадон ныхас, йӕ нуарджын ныхас мӕм райхъуыст. Йӕ поэзи вӕййын байдайы тынг аив. Мӕ тынг рӕсугъд разырдтай. Афтӕ мӕм кӕсы, мӕ поэт йӕхӕдӕг дӕр афтӕ радзырдтаид. Мӕ дын стыр бузныг. Йӕ музыкӕ дӕр, йӕ музыкӕ дӕр тынг хорз уыд. Музыкӕ дӕр дын ӕххуыс кодта, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй дӕ интонацитӕ раст уыдаиккой. Мӕ дын хорз рацыд. Бузныг. Бузныг Мадзинадӕн дӕр дӕ хъуыдыйӕн. Гри, дӕ хъуыды. Хорз дӕр рауад. Хорзыл бакуыстай. Марат ахӕм ӕмзӕвгӕтӕ хастон, ӕви зӕгъон, провокационный ӕз хонӕм, ахӕм тох кӕм хъӕуы, цыдӕр кӕйдӕр ныхмӕ ӕви кӕмӕндӕр. Шамилӕн ахӕм ӕмзӕвгӕтӕ бирӕ ис, цыдӕр провокационныйтӕ сӕ схонӕм. Мӕ хорз у. Поэзийы аивады уыцы цыдӕр ныхмӕлӕуд куыннӕ уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ аивад уӕлӕнгайгонд дженисмӕ Марат хорзыл бакуыстай, хорз дӕ. Дӕс. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Марат, ды дӕр ын дӕ хъуыды зӕгъ. Стыр бузныг уӕхицӕн дӕр, ахӕм хорз ныхӕстӕ мын фӕкодтат. Стыр бузныг мӕ наставникӕн Мамиты Гриан, мемӕ кӕй бакуыста. Асы джах ныхӕстӕ мын кӕй фӕкодтат, уыдон нӕхъӕнӕй сты Мамиты Грийы заслугатӕ. Ныфсӕрмытӕй. Абон дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахиздзынӕ финалмӕ? Бакӕсӕм. Бакӕсӕм, бакӕсӕм. Уый, уый. Хорз ӕрбадон. Алкӕцы сывӕллоны царды дӕр ахсджиаг бынат ахсы ахуыргӕнӕг. Ныййарджыты фӕстӕ уыдонӕй фылдӕр ничи фӕтыхсы сывӕллоныл. Ацы студийы алы хатт дӕр вӕййынц ахуыргӕнджытӕ. Ныууадзынц сӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ вӕййынц сӕ ахуырдзауты фарсмӕ. Уыдон дӕр хойодисджытау фӕтыхсынц, йе та фӕцин кӕнынц. Цӕй иузӕрдиаг ӕмдзӕгъд сын уыдонӕн дӕр акӕнӕм. Бакӕсӕм та Оксана къордӕй Боготы Вероникамӕ. Галуанты Люда нӕ акомдзӕн Ирӕй. Мӕ Ирыстон, ӕз амӕлдзынӕн искуы, фӕлӕ цӕрдзӕн мӕ сыгъдӕг уд мӕнӕн. Нӕ акомдзынӕн Иры зӕххӕй никуы. Ӕз ме стыр уарзт ныууадздзынӕн дӕуӕн. Мӕ уд уыдзӕн ирон фӕндыры зӕлты, уыдзӕнис уый чындзӕхсӕвты, куывдты, Ирыстонӕн йӕ нӕртон зӕххы згъӕрты. Мӕ адӕмӕн йӕ фарнхӕссӕг дзырдты. Ӕз райдзынӕн, куы дын хъусон дӕ зарын, тыхсдзынӕн-иу, куы уадзын хӕссӕн уарын. Мӕ зӕрдӕ риссы, афтӕ тынг дӕ уарзын. Мӕ адӕмӕн-иу ссудздзынӕн цырагъ. Ыскафдзынӕн нӕ чызджытимӕ кафты. Ӕз зонын, Ирӕн батайдзӕн йӕ рис. Мӕн хъусдзынӕ дӕ тугдадзинты цавды, уырны мӕ, Ирӕн рухс сомбон кӕй ис. Нӕ лӕппутӕ, сӕрыстыр уӕ уыдзынӕн, уӕлахиз у уӕ хъару ӕмӕ зонд. Нӕ бындартӕ, ӕз мардӕй дӕр хӕсдзынӕн мӕ сыгъдӕг уд, уӕ сӕрвӕлтау нывонд. Дӕ алы фӕзынд, алы улӕфт ахсын, Хуыцауы сконд дӕуӕй хуыздӕр кӕм ис. Ӕз амондджын дӕн, бирӕ дӕ кӕй уарзын, кӕй зӕххыл сыгъзӕрины кӕрт Ир. Нӕ акомдзынӕн Иры зӕххӕй никуы, мӕнг уыдзӕнис, куы фехъусат мӕ мард. Ӕрзайдзынӕн кӕрдӕджы халау исгӕ, ӕмӕ цӕудзӕн мӕ Ирмӕ мӕ цард. Уӕ болтӕ. Гри дӕ хъуыды. Хорз у, хорз архайы, молодцы. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Оксана, дӕ хъуыды? Мӕ зӕрдӕ дӕ барухси тынг фӕстӕ мӕ зӕрдӕмӕ, молодец. Дӕ сбалдын. Дӕ сӕрӕн бирӕ. Бузныг Оксана дӕн дӕр дӕ хъуыдыйӕн. Мадина дӕ хъуыды. Куыд дарддӕр, афтӕ зындӕр у болтӕ вӕрын. Мӕ Галуанты Людӕйӕн йе мдзӕвгӕтӕ, патриотикон ӕмдзӕвгӕтӕ уыцы зӕрдӕмӕхъаргӕ вӕййын байдайынц ӕмӕ удыл тайгӕ, афтӕ зӕгъдзынӕн. Мӕ тынг рӕсугъд йӕ бакастӕ, йӕ хъуыды йын тынг хорз бамбӕрстай ӕмдзӕвгӕйӕн. Дӕхӕдӕг дӕр ӕй банкъардтай, цы йӕ фӕндыди поэтӕн зӕгъын, ӕмӕ йӕ хорз ралӕвӕрдтай. Мӕ дын бузныг. Бузныг, Мадинӕ, дӕ. Тарзан, дӕ хъуыды. Хорз уыди, Вероника. Людӕйӕ куы фехъуыстаид ерын, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдаид. Ӕмдзӕвгӕ у амбициозон. Сылгоймаджы зӕрдӕйы ахаст йӕ райгуырӕн бӕстӕм. Ну, Людӕйӕн йӕхи ахаст мӕнӕ Мадина раст зыдта. Фӕлӕ зӕгъӕм, йын финалы зыдта, ӕвӕттын дӕстӕ нывӕрдтой. Чысыл амбициозондӕр. Мӕнӕ Людӕ йӕхӕдӕг куыд дзырдта, афтӕ фӕхуыздӕр ӕй кӕн, Вероникӕ. Бамбӕрстай мӕнӕ? Бузныг, Тарзан, дӕ хъуыдыйӕн. Вероникӕ, цӕй ды дӕр ын дӕ хъуыды зӕгъ. Мӕн фӕнды зӕгъын, мӕ кӕд финалмӕ дӕр ма ахизын, уӕддӕр мӕн фӕнды стыр бузныг зӕгъын Оксанӕн, кӕй бакуыста мемӕ. Нал ӕй фӕнды дзурын. Хорз. Хайадисджытӕ, ацы изӕр сымахӕн у бӕрӕгбон. Уымӕн ӕмӕ сымах стут нӕ бӕстӕйы сӕйраг телепроекты дзырды ӕрдӕгфиналы. Ацы изӕр иу тынг арӕх рымысдзыстут. Уойӕ, ныртӕккӕ уын зын у, фӕлӕ ацы изӕр алы хатт дӕр ӕрымысдзыстут хъӕлдзӕгӕй. Байхъусӕм та Грийы къордӕй Хуцишвили Асланмӕ. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Гимн Ирыстоны хъайтартӕн». Ӕрвнӕрӕгау нӕрӕуӕном хъайтартӕ, Цӕгъдӕуӕн гимн ныййарӕг мад Ирыстон. Фыдӕй-фыртмӕ ирон лӕгӕн йӕ бартӕ зынаргъдӕрӕн йӕхи цардӕй уыдысты. Ӕз, Иры фарн, мӕ урс сӕрӕй уын кувын, Кӕй бафӕрӕзтат уазал ӕмӕ стонгӕн, Рынчынӕй дӕр нӕ зыдтат нӕ фӕцудын, Фыдызнагӕй йӕ цӕрӕнбонты зондзӕн. Фӕрӕдыд знаг, чысыл, дам, у ирон зӕхх, Йӕ бабын кӕны уый ӕнцон куы хуыдта. Фӕцыд фӕдис ирон лӕджы хӕстон бӕх, Йӕ барӕгау цӕхӕры тас нӕ зыдта. Мах уыцы фарн ыстыр фыдӕлтӕй райстам, Ирон лӕг у фыдӕй фыртмӕ хӕстон лӕг. Мах цал хатты нӕ фыдызнӕгты цагътам, Уастырджи, ӕвдисӕн, мӕ йӕ зонӕг. Ӕрвнӕрӕгау нӕры уӕ ном хъайтартӕ, Цагъды уын гимн ныййарӕг мад Ирыстон, Фыдӕй фыртмӕ ирон лӕгӕн йӕ бартӕ Зынаргъдӕрӕн йӕхи цардӕй уыдысты. Уӕ болтӕ. Бузныг уӕ болтӕн, ныр та хъуыды. Оксана, дӕ хъуыды. Тынг дзӕбӕх, молодец. Дзӕбӕх бакуыстай. Музыкӕ дӕр дын тынг рӕсугъд фидыдта, дӕ хъӕлӕсы уаг дӕр мӕ куыд радӕттай, мӕ зӕрдӕмӕ джалсдӕр фӕцыди. Ӕрдӕгфиналы аккаг дӕр дӕ, дарддӕр хъуыддаг куыд асӕуджын, финалы дӕр сырӕхстджын мӕнмӕ гӕсгӕ. Молодец. Бузныг, Оксана. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Тарзан дӕ хъуыды мын зӕгъ. Чысыл тагъд кодта Аслан. Ӕмӕ иу хъуыдыйадӕй йӕ нысан цы у хъуыдыйадӕн, уый хызти иннӕмӕ. Мӕ кӕрӕдзиуӕлӕ бадтысты, гӕр тагъд уыди. Хасӕмдзӕвгӕйы алы хъуыдыйадӕн дӕр, алы строфайӕн дӕр ис йӕхи нысаниуӕг. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ Кӕронмӕ равдисай дӕ ныхасы гъӕдӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ам цъус Астан атагъд кодта. Мӕ уый тыххӕй. Бузныг, Тарзан. Мадзина, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Патриотикон ӕмдзӕвгӕтӕ зындӕр дзурӕн сты. Стыр поэтикон хъуыды дзы вӕййын байдайы вӕрд. Мӕ куыдӕй зӕгъон, хорзӕй радзырдта. Хорз бацӕттӕ кодта йӕхи. Мӕнӕ Тарзан куыд загъта, гыццыл, ӕвӕццӕгӕн, фӕтагъд кодтай. Цъусӕй хъуыди афтӕ Людайӕн йӕ патриотикон ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр йӕ зӕлланг хъӕлӕс хъуысын байдайы. Мӕ йӕ куыддӕр афтӕ ауадзын хъуыдис цъус ныфсджынӕдӕрӕй хъуымӕ радзырдтаис, цъусӕй фӕхъӕбӕрдӕр кодтаис, куыдӕй дзурын, патриотикон ӕмдзӕвгӕтӕ зын кӕсӕн сты. Фӕлӕ дӕстын нывӕрдтон, хъуыды кодтон, фарастмӕ дӕ сыхсӕн кӕцы нывӕрон. Фӕлӕ куыд хъуымӕ нывӕрон, къаддӕр Ирыстоны тыххӕй дзырд куыд цӕуа, уӕд. Грида хъуыды ма ныззӕгъ. Гӕнӕни фӕтагъд кодтон, йӕ сӕрыл рохӕсун гӕнӕни. Фӕлӕ мӕнмӕ нӕ фӕкастис, уымӕн мӕ алы мзӕвгӕн дӕр ис йӕхи радӕттӕн. Ам у гимн Ирыстонӕн, гимн. Гимн та у кады зарӕг. Ме уӕлӕ гыццыл лӕппу журы мӕ йӕ зӕрдӕ йӕ туг афтӕ хъазы мӕ йӕ темп, йӕ ритмика, внутренний темп ритм ӕмӕ ӕддейӕ ритм дӕр фӕтагъддӕр кодтам. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ растдӕр у, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Бысанӕн нӕ журын дӕр мӕ хъуыды журын ӕрмӕстдӕр. Мӕ ерынмӕ афтӕ койтӕ мӕ усы тагъд-тагъды тыхстӕй тагъд-тагъд кодта ӕви тыхсты мидӕг йӕ ныхӕстӕ аныхъуырдта мӕ цыдӕртӕ, уӕд, уӕд фаухӕссӕн, уӕд, уӕд уый раст нӕу. Фӕлӕ еныр шы федтон, ӕз уый мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ йын уа бынат. Дӕ куыд разырдтай, афтӕ куыд ӕй сарӕзтам, афтӕ. Бузныг уӕ хъуыдытӕн, Аслан, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Стыр бузныг жюрийӕн йӕ хъуыдыйы тыххӕй, мӕ зӕрдӕмӕ тынг саст проекты хайадисӕн. Уӕлдай бузныг мӕ наставник Мамиты Гриян, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ зонындзинӕдтӕй мӕ кӕй хайджын кӕны. Финалмӕ хиздзынӕ. Дарддӕр бӕрӕг уыдзӕнис. Хорз ӕрбадал. Ай диссаг, нӕ дӕр хона загъта. Ис ма нӕм цыппар хайадисӕг. Ӕмӕ та дзы байхъусӕм сӕ иумӕ. Оксана къордӕй Тедеты Виктория. Бутаты Ритӕ фысты мдзӕвгӕ Фӕнды мӕ. Фӕнды мӕ, куыд азӕла Иры мӕ зарӕг, Нӕртон тых йӕ мырты, йӕ дзырдты куыд уа. Куыд ныффыссон искуы ӕмбисонды кадӕг, Йӕ хъайтар нӕрӕмон, ирон гуырд куыд уа. Фӕнды мӕ, куыд ысуа Ирыстон бӕллиццаг, Йӕ дзыллӕйы фарнӕй куыд кала тӕмӕн. Куыд нын уа фыдӕлты взаг, ӕнусты цӕрӕццаг. Нӕ хистӕр дзырддзӕугӕ, нӕ кӕстӕр сӕрӕн. Фӕнды мӕ, Иссӕтӕ куыд сарӕх уой Иры, Хӕхбӕсты кӕддӕрау куыд анхъӕвза цард. Нӕхи зӕххыл рзайгӕ, нӕртон хоры фсиры, Куыд уынӕм нӕ сомбоны фынджы бӕркад. Фӕнды мӕ, фӕйнӕгфарс Болатӕ куыд гуыра, Ирон лӕджы ндӕргӕй куыд ысхъиуа знаг. Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ нын рохгонд куыннӕ уа, Куыд тас уа лӕджыхъӕд, кӕддӕрау сӕйраг. Фӕнды ма мӕ ноджы, куыд зона мӕ кӕстӕр, Нӕ фысджытӕ не сты Шекспирӕй дӕлдӕр. Нӕ номдзыд фыдӕлты кад, ног дуджы фӕлтӕр. Куыд сиса хӕзнатӕ, мӕ мулкӕй уӕлдӕр. Бӕркады къус фестӕд мӕ гыццыл Ирыстон. Йӕ цардмондаг кӕстӕртӕй райгонд фӕуӕд. Мӕ фӕндиӕгтӕ искуы мӕ цӕстӕй куы фенон, йеуӕд-иу нӕ кӕмтты мӕ зарӕг нӕрӕд. Уӕ болтӕ дӕр нын зӕгъут. Мадина, дӕ хъуыды? Тынг аив радзырдтай де мдзӕвгӕ. Бауырныдта мӕ, кӕй дӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны сомбон рӕсугъд уа. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ йӕ дӕ уарзондзинад равдыстай дӕхӕдӕг дӕр Ирыстонмӕ. Рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ у. Мӕн йӕ рӕсугъддзинад равдыста, мӕ дын стыр бузныг. Бузныг, Мадина. Гри, дӕ хъуыды? Хорзӕй разырдта бузныг Вика. Хорз. Тарзан, дӕ хъуыды? Ӕмдзӕвгӕйӕн йӕ сӕр у фӕнды мӕ. Ӕмӕ йӕ цы фӕнды, Хӕви равдыста йӕ ныхасы дӕр, йӕ хъӕлӕсы уагы дӕр ӕмӕ йӕ тырнындзинады дӕр. Мӕн рауади тынг хорз, уымӕн ӕмӕ йын йӕ стил рахатыдта. Фӕнды мӕм йӕ цыдӕриддӕр фӕнды алы хъуыдыйад дӕр уыди аккаг ме загъта хъӕрӕй хъӕлӕсы уагӕй дӕр, зӕрдӕхӕларӕй дӕр ӕмӕ цӕстуарзонӕй дӕр. Мӕн рауади тынг рӕсугъд. Молодец. Бузныг, Тарзан. Оксана, дӕ хъуыды? Стыр бузныг Викамӕ чызг, молодец чызг дӕ. Фӕнды мӕ банысан кӕнын, Вика кӕсы скъола ахуыр кӕны, ӕз дӕр ус скъола фӕдӕн. Мӕнӕн ирон ӕвзагмӕ, ирон литературӕйы дӕр мӕ ахуыргӕнӕг у Викайӕн дӕр. Козаты Замира Мухтары чызг йӕ сӕрӕнбон бирӕ ирон ӕвзаг дын бардзын кодта. Мӕ дӕ тынг райгонд дӕн. Бузныг, Вика. Спасибо, молодец. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Виктория, ды дӕр ын дӕ хъуыды зӕгъ. Стыр бузныг жюрийӕн, уӕлдай бузныг та мӕ къорды сӕргълӕууӕгӕн Джио Таксонӕн. Финалмӕ хиздзынӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕ. Афтӕ, ӕз бадуал. Иуойӕ. Ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕрдӕтӕ сӕ куыст фӕтынгдӕр кодтой. Уымӕн ӕмӕ фӕстиуджытӕ базонынмӕ бирӕ нал хъӕуы. Дӕрдтыл ма ӕрдзурон, ӕндӕр ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр мӕсты кӕны. Уӕлдайдӕр та къордты сӕргълӕуджытӕ. Афтӕ тызмӕгӕй мӕм ӕрбакӕсынц мӕ. Цӕй, рахиз, Гаглойты Димитр. Бестауты Алана фыдӕлты туг. Фыдӕлты туг, ды абухыс мӕ уӕнгты, Ды дӕ мӕнӕн стыр хӕс ӕмӕ фарн. Фӕлӕ дӕрзтӕ ызнаджы карды комы, Нӕ байсыстӕ нӕ амондӕн уӕддӕр. Ӕртхъирӕн дӕм куы фӕкодтой знӕгтӕ, Дӕ фесӕфтмӕ бӕллыдысты бӕргӕ. Фыдӕлты туг, ды сау хӕсты ысфыхтӕ, Фӕхъахъхъӕдтай нӕ райгуырӕн бӕстӕ. Уӕд Чеселтӕй куы райхъуыстис фӕдисхъӕр, Бегайы уӕнгты сабухтай уӕд ды. Ӕрхаста уый йӕ адӕмӕн сӕрибар, Ныккалдта дӕ нӕ сӕрвӕлтау хӕсты. Кӕс-ма уӕдӕ, фӕтӕхы та нын Плион, Йӕ зӕрдӕйыл та бафтыдтай ды ныфс. Исайӕ ныр сӕрыстыр у Ирыстон, Фыдӕлты туг мах разӕнгард кӕныс. Алайнаг дӕ, нӕртон ӕмӕ нӕрӕмон, Сабухиу ирон лӕджы уӕнгты. Куыд ӕм хъусой нӕ фыдӕлты хъӕлӕстӕ, Сӕ ныстуантӕ ӕнусты даргъ сӕрты. Фыдӕлты туг, о ма дын уӕт ӕнцайӕн, Цы бавзӕрстай, уый ме нӕзонгӕ нӕу. О курын дӕ, ды хъару ратт зӕрдӕйӕн, Лӕудзыстӕм мах дӕ сӕрвӕлтау дӕуӕн. Уӕ болтӕ. Бузныг Габолтӕн. Тарзан дӕ хъуыды. Хорз ын уыди Димитрӕн. Ӕсӕгӕйдӕр мӕнӕ алайнаг Лӕппу аланты тыххӕй йӕ хъуыды загъта: алайнаг мон, алайнаг фидӕн, алайнаг тых, нӕртон кад ӕмӕ фарн. Мӕн рауади Димитрӕн, молодец, Димитр. Бузныг, Торзон. Мадзина, дӕ хъуыды? Поэтӕн йӕ сидт уыдис Ирыстоны бахъахъхъӕнын. Ирыстоны тыххӕй дзырд цӕуӕм. Мӕ йӕ хъӕбӕрӕй куыд райдыдтай, афтӕ йӕ дарддӕр акодтай. Хъӕддыхӕй. Хъӕддыхӕй йӕ радзырдтай. Мӕ йын йӕ тых ын равдыстай ӕмдзӕвгӕйӕн. Мӕ дын стыр бузныг. Бузныг, Мадинӕ, дӕр дӕ хъуыдыйӕн. Оксана, дӕ хъуыды? Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, фыццаг хатт фехъуыстон ӕсӕмдзӕвгӕн, ӕндӕр чидӕр кӕсгӕйӕ никуы фехъуыстон. Ӕмӕ музыка дӕр настолько удачно ӕвзӕрст ӕрцыдис. Ӕмӕ сыма ӕмдзӕвгӕ фыст ныссыдис Дмитры хъӕлӕсӕн, мӕ хӕусы музыкайӕн. Тынг дзӕбӕх. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ, молодец. Бузныг, Оксана. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Гри, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Хорз сты, хорз. Димойӕн дӕр ис тӕрнындзинад. Мӕ иу эфирӕй иннӕ эфирмӕ сӕ жюри дӕр-иу сӕ фиппаинӕгтӕ загъта. Мах дӕр сӕл куыстам, мӕ сӕ иу хатт иннӕ хатмӕ Дима иста. Мӕ ныхасӕй жюрийы хъуыдыты фӕрсы, фӕлӕ йӕ сӕ аразӕг та уыди Дима. Уый сӕ куыннӕ фехъуыстаид мӕ куыннӕ йӕ бафӕндыдаид афтӕ зӕгъӕм, нӕ, фӕлӕ ӕмбӕрста, хъӕуы хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнын ӕмӕ бирӕ-бирӕ фӕхуыздӕр дӕн. Мӕ уый де нтыст у. Мӕ сорт дӕр афтӕ у. Размӕ мӕ размӕ. Алкӕмӕ дӕр хауын ӕви? Бузныг, Рида хъуыдыйӕн. Бамбӕрста мын мӕ хъуыды жюри. Димитр, дӕ хъуыды ма ныдздзӕх. Стыр бузныг жюрийӕн ма хисӕ бузныг та фӕнды зӕгъын Мамиты Грийӕн. Мемӕ афтӕ джах кӕй бакуыста, йӕ нервтӕ мыл кӕй халы. Бирӕ йӕ уарзын. Тынг хорз. Дын йӕ нервтӕ халыс, ӕви дын уый дӕ нервтӕ халы? Кӕрӕдзи нервтӕ, кӕрӕдзи. Хорз. Ӕмӕ финалмӕ хиздзынӕ? Куыд стӕрхон кӕны уымӕ гӕсгӕ? Хорз, ӕрбадол. Ис ма нӕм дыууӕ хайадисӕг. Ӕмӕ уыдонӕй сценӕмӕ хизы Джиоты Алана. У Оксанайы къордӕй. Бестауты Аланайы фыст ӕмдзӕвгӕ «Тӕхуды». Мӕн Иры йӕ хорзӕхтыл зарын фӕнды, Йӕ зӕххыл тӕмӕнтӕ ыскалын. Йӕ зӕххӕн фӕлмӕндӕр ныхӕстӕ кӕнын. Йӕ хӕхтӕн тӕмӕнтӕ ыскалын. Хъӕбулӕн ын царды ызбӕззын. Тӕхуды, Ирыстон, мӕ райгуырӕн зӕхх, Дӕ зӕрдӕн чи у фыдадджын, Кӕмӕн кӕныс царды ӕнӕкӕрон аргъ, Хиуыдон ӕмрӕнхъ ӕрлӕууын. Тӕхуды, Ирыстон, мӕ ныййарӕг мад, Дӕ сӕрвӕлтау чи лӕууыд тохы, Лӕггадӕй дӕ номӕн дын чи кодта кад, Кӕй зарӕг-иу айхъуысти хохы. Ӕз зонын, Ирыстон, мӕ фӕндаг у даргъ, Дӕ фӕндӕй мыл ракӕсдзӕн хур дӕр. Тӕхуды, кӕй номыл ыссудзыс цырагъ, Нӕ уаид зынтӕй мын уӕд мур дӕр. Тӕхуды, кӕй фӕндтӕ фӕкӕнынц ӕххӕст, Йӕ зӕххӕн рӕвдауӕг лӕг чи у, Кӕмӕн у цӕдисон фыдӕлты фӕдзӕхст, Йӕ адӕмӕн раздзӕуӕг чи у. Тӕхуды, Хъуыдытӕ бирӕ сты, нӕй сын кӕрон. Ӕрмӕстдӕр дзы уый у тӕхудиаг. Кӕмӕй зӕгъынц хистӕртӕ, уый дын ирон. Тӕхуды, нырма фесты йӕ фӕндиаг. Уӕболтӕ. Бузныг уӕболтӕн. Ныр уӕ хъуыды. Гри дӕ хъуыды ма ныззӕгъ. Хорз уыдис, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ мӕм кӕсы, мӕ сомбоны суджына ӕви фыссӕг, ӕви жыдӕр ирон ӕвзаджы куыст чи кӕна, ме чи размӕ кӕна хӕм шыдӕр. Афтӕ сомбонмӕ куы кӕсӕм, хорз дӕ, бузныг. Бузныг, Гри. Бузныг дӕ хъуыдыйӕн. Ӕмзӕвгӕ та фыссы хатыр. Райдайджына. Гри тыххӕй алцыдӕр райдаудзӕн, афтӕ нӕ? Ой. Хорз, Мадина, ды дӕр ын дӕ хъуыды зӕгъ. Алана, мах дӕр иуылдӕр ӕлмӕ тӕхуды кӕнӕм. Мах дӕр ӕндӕр ницы хъӕуы. Мӕ Хуыцаумӕ фехъуысӕд. Тынг аивӕй радзырдтай. Тынг фӕлмӕн ныхасӕй йӕ радзырдтай. Мӕнӕ цыма заргӕ кодтай. Мелоди дӕр дын ӕй тынг амыдта. Куыдӕй хъуамӕ дзурай. Мӕ уыцы фӕлмӕн, уыцы лирикон ӕгъдауӕй йӕм бацыдтӕ ацы мдзӕвгӕмӕ. Нӕуи дӕр лирический мдзӕвгӕ у. Мӕ мӕ иттӕг хорз. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ, стыр бузныг дын. Стыр бузныг дӕуӕн дӕр, Мадина. Тарзан дӕ хъуыды. Алана ӕнйалы ӕмдзӕвгӕ дӕр рӕсугъд рауайы. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ йӕ зӕрдӕ банкъары. Мӕнӕ ма уӕлдӕр куы загътон. Хос ӕмдзӕвгӕ тӕхуды. Ӕмӕ ахӕм ныхасы уагӕй равдыста уыцы тӕхуды. Мӕ йӕ зӕрдӕ разынди. Йӕ бӕллицтӕджы разындысты, йӕ тырнындзинадджы разынди. Ӕмӕ йын йӕхимӕ куы кӕсай, уӕд йӕ хуызыл дӕр зыны афтӕ цӕстуарзон кӕй у, сценӕйыл дӕр фидауы. Мӕн тынг рӕсугъд рауад, Алана. Бузныг, бузныг. Бузныг, Тарзан, дӕуӕн дӕр. Оксана, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Стыр бузныг, Алана. Тынг дзӕбӕхӕй разырдта ӕртӕ бон тӕвдимӕ сӕ репетицимӕ ӕртӕ бон. Йӕ хъуыртӕ рисынч уӕддӕр ӕрсӕуын байдӕ. Молодец. Тынг дзӕбӕх. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыдтӕ. Молодец. Бузныг, Оксана. Иннӕрдӕрдӕм тӕвдисы. Ӕрын нӕ фӕхуыздӕр дӕ. Фӕхуыздӕр. Финалмӕ ахиздзынӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ой. Уӕдӕ, хорз ӕрбадуал. Ӕрхӕццӕ абоны эфиры фӕстаг хайадисӕг дӕр. У Грийы къордӕй Ӕлборты Арик. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Уӕлахиз уӕд сӕрибардзинад Иры». Нӕ дыууӕ Ирӕн иу зӕрдӕ ис, иу зонд. Ирыстон нын у иумиаг мӕсыг. Цӕмӕ фестӕм уӕд катайаг, кӕуинаг? Цӕмӕн сты нӕ зӕрдӕтӕ рӕсыд? Куыд нымайон Цӕгат Иры сыхагыл? Мах иу туг ӕмӕ иу стӕгӕн гом. Мах иу мад ӕмӕ иу фыды хъӕбултӕ. Ӕрбалӕууӕм кӕрӕдзимӕ ӕнгом. Нӕ кадджытӕ, нӕ симд, Къостайы фӕндыр. Дунейӕн не взаг диссагӕн фӕцис. Сты иумиаг нӕ хъайтартӕн сӕ нӕмттӕ. Зӕгъут-ма мын, рӕстдзинад уӕд кӕм ис? Нӕ чызджытӕ-иу алчи амазонкӕ. Мах бахордтам нӕ Иры номӕй ард. Нӕ фырттӕй алчи стайы цармдарӕг у. Нӕ фыды зӕххыл ратдзысты сӕ цард. О лӕгты дзуар, ды нӕ фӕкӕн раст фӕндаг, О мады Майрӕм, бамбар нын нӕ хъаст. Уӕлахиз уӕд сӕрибардзинад Иры, Уӕлахиз уӕд нӕ иудзинад, нӕ уарзт. Уӕболтӕ. Бузныг уӕ хъуыдыйӕн. Тарзан, дӕ хъуыды. Амӕй размӕ Арикӕн йӕ ӕмдзӕвгӕ хуыздӕр уыди, мӕ йӕ разырд дӕр хуыздӕр уыди. Значит, айразмӕ йӕ абонмӕ нӕ фӕхуыздӕр и. Стӕй кӕмдӕрты цавд раст нӕ вӕрдтай. Мӕ уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, абоны онг афон уыдис ӕмӕ зырдта. Бады, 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 куыннӕ бады. Иумӕ фыстыд, иу ныхасмӕ заунӕтджыгӕнджы, иу ныхас. Редактор фӕрӕдис, шудис, фӕлӕ иумӕ стайд цармдарӕг. Маджи ӕрхол цармдарӕг. Ма мын ӕй амонут. Бады, тынг дзӕбӕх бады. Цармдарӕг, сфӕнды куыддӕр цармдарӕг у. Цармдарӕг нӕй. Стӕй кӕмдӕрты аскъуыйы, ныхасы хӕд аскъуыйы, мӕ уый финалмӕ, ну, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ финалмӕ не нчайы. Бузныг, Тарзан. Мадзина, дӕ хъуыды. Тынг хорз райдыдтай, фӕлӕ хай у конкурс. Мӕ финалмӕ цӕуы хъуыддаг. Мӕ ӕвӕццӕгӕн фараст балӕттӕ раст нывӕрдтон, уымӕн ӕмӕ дыууӕрон ӕрхӕцыдтӕ. Дыккаг куплетӕ мӕ кӕмдӕр фӕстийӕ дӕр ма гыццыл фӕрӕдыдтӕ. Мӕнӕн хӕй тыххӕй фараст бал нывӕрдтон. Бузныг дӕн. Бузныг, Мадзина, дӕ хъуыдыйӕн. Оксана, дӕ хъуыды. Рдӕбонӕй куыд загътон, афтӕмӕй ходдӕр зӕгъджынӕн айонг чи рбассыдис, уый мӕнӕн дӕсы аккаг у. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕ лӕппу. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ кӕй бакуыстай, кӕй бацархайдтай, ӕнтыстытӕ дын уӕд алхатт дӕр. Бузныг, Оксана, дӕ хъуыдыйӕн. Гри, дӕ хъуыды ма зӕгъ. Дӕстын нывӕрдтон хӕумӕн ӕмӕ афтӕ полуфиналу ӕмӕ дын осмӕ уӕд. Фӕлӕ мӕ ном шы загътой, уыдон раст сты. Арик, Шавды куй дӕр уыдис дарӕг, ӕз куыддӕрдӕм нал ӕрхъуыстон лыстӕг, фӕлӕ ууыл дӕр зырдтам. Дӕхӕдӕг цы зоныс чыбырзӕрдӕйы. Фӕлӕ ды дӕ нохыр сывӕллон, афтӕ хорз сывӕллон, ӕз дӕ иннӕтӕй гӕнӕн ахӕм хуызы рауӕлдай кӕной, нӕ? Иуылдӕр дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты, фӕлӕ ды куыддӕр ӕндӕр хуызон дӕ, сдӕр ахуырмӕ тынгдӕр ӕмхиц. Гӕнӕн имӕ сымах дӕр фончытӕ исут иуылдӕр, фӕлӕ куыддӕр дын дӕр суртгондтӕ, дӕ сӕстытӕ сыдӕр ӕндӕр сыдӕр ис. Мӕхиуӕд куыд ныхас кодтам, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕдӕр фыссӕг уыджынӕ, нӕдӕр, фӕлӕ мӕнӕ сыхъуыддагыл сӕ фӕнды дӕ, ау сыхъуыддаг дын Хуыцау зӕгъӕд, мӕ дӕ къухы бафта. Хам дӕ су фарасту ныхас дӕрджынӕй дӕ сӕрды вӕччыгӕн никуыд бандавджынис. Нӕ, уӕддӕр конкурсы куы нӕ, фӕлӕ ӕз дарддӕр нӕдӕр никӕмӕн афтӕ куы зӕгъӕм. Фӕлӕ сыдӕ проекты уымӕй дӕр дӕн дӕуӕй райгонд. Ахӕм хуызы зӕгъон, уымӕн мӕ нӕдӕр раст загъта Тарзан, айразмӕ бирӕ-бирӕ тынгдӕр уыдтӕ, хуыздӕр, уый раст ныхӕстӕ загътой дӕр. Фӕлӕ уым ма хастау, мӕнӕ дӕр ивы, нӕдӕр жюри ахастау, мӕнӕ дӕр лӕппуты ахаст. Ахӕм бузныг дӕн, кӕй уыдтӕ проекты. Бузныг, Гри, дӕн дӕр дӕ хъуыдыйӕн. Арик, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ. Жюрийӕн исты зӕгъ. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, айӕнгты дӕр кӕй бахӕццӕ дӕн. Бузныг уын. Хорз. Арик уыдис нӕ проекты фӕстаг хайадисӕг ӕрбадуал. Ныртӕккӕ ахсджиаг хъуыддаг скъуыддзаггонд цӕуы. Афӕдзы сӕйраг телепроект дзырдӕн бӕлвырдгонд цӕуынц йӕ финалмӕ ахизджытӕ. Мӕнӕ ӕрбахӕццӕ ахсджиаг гӕххӕтт дӕр. Йӕ фӕрцы базондзыстӕм, финалмӕ чи ахызт, уыдон нӕмттӕ. Иуылдӕр нӕхи лӕмбынӕг хъусынмӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Организатортӕн уый бар ис, ӕмӕ хайадисджытӕй искӕй фервӕзын кӕной. Сӕ бон у, ӕмӕ сӕ барӕй ма спайда кӕной. Хайадисджытӕ, иуылдӕр сценӕмӕ рахизут. Хайадисджытӕ иуылдӕр сценӕмӕ рахызтысты, бакӕсут-ма хайадисджытӕм, иуылдӕр цӕй тынг фидауынц. Алчидӕр сӕ у финалаккаг. Цалынмӕ фӕстиуджытӕ нӕ базыдтам, уӕдмӕ ма иу ӕмдзӕгъд акӕнӕм мӕнӕ ацы хорз фӕсивӕдӕн. Хайадисджытӕ. Цӕй, жюри дӕр сӕ хъуыды зӕгъа. Байхъусӕм сӕм. Мамиты Гри, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ проекты тыххӕй. Ӕз жюриуӕг нӕ дӕн, абон дӕн, фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй афтӕ рауадис ӕмӕ дӕн чи сын амыдта сӕ зонындзинӕдтӕ мӕм ис хӕудонӕй пайдагӕнгӕйӕ. Мах ныхас кодтам мӕнӕ лӕппутимӕ, зӕгъӕн, командостӕм. Логикӕмӕ гӕсгӕ, фӕткмӕ гӕсгӕ хъуамӕ авдӕй ахиза ӕртӕ. Иу уа, иннӕ уа, ханнӕ уа, кӕсфӕндӕрӕт, куыдфӕндыйӕ дӕр хо хъӕгуджын адӕймагӕн куыннӕ ахиза, уым ныхас дӕр нӕй. Фӕлӕ кӕд иу командӕ, нӕ иудзинады нӕ тых, чи нӕ ахиза финалмӕ, уый дӕр финалы ӕрбасӕвджын ис ӕмӕ иумӕ атох кӕнджыстӕм бынӕттыл, уӕдӕ куыдфӕнды тох у, куыдфӕнды дӕр конкурс у. Мӕ алкӕмӕн дӕр фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Ныма уӕхи райдайгӕ, стӕй уӕ ныййарджытӕн, уӕ хъомылгӕнджытӕн, хӕзар уӕм чи ис. Мӕ ныхӕстӕ сты зӕрдӕйӕ, мӕ мӕн фидар мӕ джӕбӕх у. Кӕмфӕндӕр, кӕдфӕндӕр алхатт дӕр уыджынӕн уӕ суры. Уый сымахӕн сӕрмагондӕй бузныг. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын нӕхъӕн проект нӕдӕр бесӕуы тыххӕй у, нӕдӕр мӕнӕ мӕ зонд калыны вонг дӕн, фӕлӕ мӕ мӕ хъуыды фӕнды зӕгъын, ме зӕжынӕн комкоммӕ нӕ республикӕйы сӕфт сӕмидӕг ис фӕстаг 30 азы. Сӕнӕдом сын ӕвӕрдта дӕстӕ алкӕмӕн дӕр. Алкӕмӕн дӕр дам хъуамӕ хъарм ныхас журой жюри дӕр, мах дӕр иуыл иумӕ. Нӕ ахӕм ныхас куыд у. Телезрительтӕй, уымӕ хъуамӕ дам алчи дӕр, алкӕмӕн дӕр дам, уый дам стимул. Уый мын ӕй бамбарын кӕнут. Ам явно ӕз дӕр дӕстӕ вӕрдтон чызгӕй лӕппуйӕ, фӕлӕ джы явно чидӕр тынгдӕр у. Ну явно чидӕр таджы у, шыдӕр нӕ рауади, кӕронмӕ курдиат дӕр ӕм нӕ, чидӕр джы курдиатджындӕр, чидӕр та на. Мӕ мах хъуамӕ ӕмбарӕм. Мӕ дам алкӕмӕн хъӕуы ппӕлын нӕ чи хуыздӕр у, хӕумӕн хъӕуы фӕндаг аразын, ӕппӕлын дӕр, халсыппӕт дӕр. Иннӕйӕн та йе стимул хъуамӕ уа, фӕлӕ уый бакуыста, значит, фылдӕр бакуыста, фылдӕр зонындзинӕдтӕ йӕм ис, фылдӕр архайы ӕмӕ иннӕ дӕр хъуамӕ фылдӕр райдайа архайын, йӕ стимул уый мидӕгӕджын ис. Уӕдӕ размӕ сӕ мидӕг сӕвджыстӕм, уӕд ма ма басӕттӕ кӕнут. Ӕрбасыд мӕ уын хорз ныхӕстӕ фӕкӕнӕм, дӕстӕ уын нывӕрӕм. Зӕгъут ма мын ӕй, сывӕллӕттӕ, афтӕмӕй размӕ искуы сӕвджыстӕм? На сӕвджыстӕм. Мӕ не стимул хъуамӕ уа тынгдӕр сахуыр кӕнун, тынгдӕр ӕгъдауджын ун, тынгдӕр зонун, тырнон хорздзинӕдтӕм. Афтӕ у мӕ ныхас. Стыр бузныг, Гри. Мадинӕ, дӕ хъуыды ма нын зӕгъ. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, ахӕм диссаджы хорз рӕзгӕ фӕлтӕр нӕм кӕй ис Ирыстоны. Ахӕм Стыр тырнындзинад равдыстат иуылдӕр. Иуылдӕр стут тынг цӕттӕ, мӕ цӕттӕдзинад дӕр равдыстат. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, конкурсы мах хъуамӕ равзарӕм 6 адӕймагы. Иуылдӕр нахиздзыстут финалмӕ. Бӕргӕ иуылдӕр куы ахизиккат. Мӕ зӕрдӕ мын уый зӕгъы, фӕлӕ у конкурс. Мӕ ахиздзӕн хуыздӕр цӕттӕ чи уыд ӕмӕ уӕ курдиатджындӕр чи у. Ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынмӕ хӕуи. Мӕ уӕ бӕллицтӕ сӕххӕст уӕт иуылдӕр. Мӕ зӕрдӕ уын уый зӕгъы. Бузныг, Мадина. Ӕрдзон проекты тыххӕй нын дӕ хъуыдытӕ зӕгъ. Гри дӕр раздзагъта мӕ, Мадина дӕр раздзагъта, сывӕллӕттӕ иуылдӕр сты хорз, фӕлӕ се хсӕн ис чысыл хуыздӕр чи у, ахӕмтӕ. Уый ӕрмӕст йӕ разӕрдӕй нӕ, фӕлӕ йыл зыны лӕмбынӕгдӕр хуыздӕр кӕсӕттӕ кодта йӕхи, уый сыл разынди. Уымӕн ӕмӕ уым текст бакӕсын иу у, разурын ӕндӕр у, интонаци ӕндӕр у, стиль ӕндӕр у. Мӕ уыдон иумӕ иулимӕ куы сисай, уӕд се хсӕн ис хуыздӕр сӕттӕ чи у, ахӕмтӕ. Мӕ сывӕллӕттӕм журын, мачи уӕ фӕхъыг уӕт, уымӕн ӕмӕ сцена, стыр сценамӕ хъуамӕ рахиза хуыздӕр сӕттӕ чи у, мӕджы хуыздӕр чи сарӕхсджыни, хӕуей. Ну, лӕппутӕ дӕр ӕмӕ чызджытӕ дӕр зафтӕнхъӕл мӕ сырӕхстысты иуылдӕр, стыр сценайыл дӕр. Фӕлӕ абон хуыздӕр чи уыди, уыдонӕй ӕртӕ мах фӕхицӕн кодтам лӕппутӕй дӕр ӕмӕ ӕртӕ чызджытӕй дӕр. Хорз, Тарзан, стыр бузныг дын. Бамбӕрстон дын дӕ хъуыды ӕмӕ дын бузныг. Бузныг сымахӕн. Оксана, ды дӕр ма нын дӕ хъуыды зӕгъ. Фыццаг хатт мӕнӕн бадыс жюрийы. Ӕмӕ дӕ хъуыды зӕгъ. Стӕй дӕр ын стыр бузныг. Чи ахиза, чи ахауа, уымӕ нӕ кӕсгӕ, мачи уӕ срастраиваться кӕнӕт, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ай у конкурс. 6-ӕй нӕй гӕнӕн ма ахизат финалмӕ, нӕй гӕнӕн. 3 йеддӕмӕ нӕй гӕнӕн. Алчидӕр ӕй хъуамӕ ӕхсӕн бамбарын кӕна. Чи зоны захау, ну что, ахаудтӕн, шайшы. Бузныг, Оксана, бамбӕрстон дӕ. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр, бузныг жюрийӕн. Хайадисджытӕ, финалмӕ бирӕ нӕ хизут, фӕлӕ иуылдӕр стут раппӕлинаг. Сымах 3 мӕймӕ тынг сырӕзтыстут, бирӕ уын бантыст, ӕмӕ уын ацы проект дарддӕр хӕсдзӕн пайда. Ныр та базонӕм, телепроект «Дзырды» финалмӕ чи ахызт, уыдон. Телепроект «Дзырды» финалмӕ абон ахызтысты лӕппуты къордыл нымад анымайын. Тедиты Азӕмӕт. Плиты Марат. Ӕмӕ Хуыбылты Родион. Чызджыты къорд. Гуыцмӕзты Камила. Цыхуырбаты Дана. Ӕмӕ Джиоты Алана. Ӕмӕ проекты организатортӕ фӕстӕмӕ проекты ныууагътой лӕппуты къордӕй Гаглойты Димитры. Абон телепроект «Дзырдӕн» йӕ куыст фӕцис. Хӕрзизӕр. Финал уыдзӕн 25 декабры. Паддзахадон драмон театры. Хӕрзӕхсӕв.